Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pali nkhani zitatu. Kodi zitatu zimene ndifuna ndiyankhule. Yoyamba ya VJ Ken amene wamangidwa pamulandu onena zokuti ogwiririra. VJ Ken amene wamangidwa pamulandu ogwiririra. Number 2, a president athu akale a dziko lino la Malawi athamangiki abwezedwa ku Tanzania. Abwezedwa ku Tanzania. Ya number 3, Dr. Victoria amene aphedwa kuchikumula ndi achiwembu kunyumba kwawo. Number 4 ikhali yodani. Number 4 ya kugwidwa kwa anthu amene tinekuti anthu amene agwidwa ku South Africa, amene agwidwa ndi Home Affairs ku Johannesburg, South Africa. Okay, mwachidule tifuna tiyambe nkhani ya VJ Ken. VJ Ken wamangidwa pamulandu ogwiririra mwana wa zaka 15 kapena kuti wapezedwa ni mulandu kuti amasunga mwana wa zaka 15 popanda chilolezo kwa masiku angapo. Tikanena za mulandu umene ndaona pambiri mwagundika mu social media kunyoza mpaka na simchulani maina kumano anthu mwagundika ma platform osiyanasiyana, especially social media ngati pa Facebook pano. Mwagundikapo kwambiri kumunyoza VJ Ken mu njira zosiyanasiyana, potengera kuti VJ Ken amenewa amaphunzitsa kapena kulesa za mchitidwe wa mathanyula. Ndepali anthu ena amene mmachita za mathanyula muli pakala ndithu kumunyoza mu njira zosiyanasiyana VJ Ken pa zifukwa zimene muli naye. Ndakhala ine ndine munthu wamamuna, ndi siningayankhule zambiri kapena kunyoza m'bale wathu amene ali kundende pakadali pano. Tinganezo tingomfunira zabwino VJ Ken kuti amasulidwe, chifukwa tikayionesesa nkhani. Komanso mwa changu kwambiri ndinapita ndekha, nakazionera ndekha kwa kumana ni mtsikana amene akunenedwa kuti ndi wa 15 years yo. Ndinacheza naye, siningazibwerese pano opa kupalamula. Ndesi ndofuna kupalamula yeye poti ya Malawi mwagundika kumangomangisana. Koma ineyo ndithu nakwanisa kucheza naye mtsikana amene chinali chibwezi osati kuti ndiziti ndi chibwezi, osati kuti mene zikumvekera kuti amansunga amangwiririra whatever mene anthu akuyankhulira. Iya chinali chibwezi, ndi sikuti ni mwana yayi. Ndikhoza ndimafuna ndiwonese zithunzi komano muloye ndikupira kuti maujeni anzathu ena, mapeji anzathu ena apanga kale share zithunzi za mtsikana amene si mwana yayi. Ndi wankulu ndesi ndikudziwa zokuti zikuchokera pati zoti ni mwanazo. Komano akutero kuti ni mwana wa zaka 15, ali standard 7 akutero ndithu. Komano ife titacheza naye si mwana, ndi tsikana ndithu kuti VJ Ken amapitamo ndithu bwinobwino. Ndipo tsikanayi palibe kudandaula kwina kulikonse, sikuti anadandaulapo yayi kuti kapena amampweteka or whatever. Komano ifeyo ndi anthu okhumudwa kwambiri kuti kodi ifeyo amuna tifuna tizitani makamaka titani. Munthu namfusira walola tikupanga za mpanga bwinobwino, palibe vuto nalilonse. Then from nowhere anthu angoyi kungochokera uko basi kuzandiyika mmavuto kapena kuzandimangisa kuti ndikugwirire. Ndiye ifeyo ngati muna ndife okhumudwa kwambiri chifukwa cha kumangidwa kwa mamuna nzathu VJ Ken pamulandu unena zokuti amasunga mwana wa zaka 15 ngati mupanda chilolezo kati nganene choncho. Komano chilolezo chinalipo chifukwa chokuti anthu anali pa chibwenzi ndi chibwenzi. Ndiye
a VJ Ken ife tingowafunira zabwino zonse ngati ife amuna mamuna oziozo kuti kupalamula umakhala kwatiyandikira. Komanso tikanena za kumangidwa amwene umatha kumangidwa teni zina zotisiyapo kumangidwa umatha kumangidwa ndithu njira zosiyana-siyana. Ena amatha kunamizidwa olaba nkhuku okubali wina eza olo akamangidwa kumene kuti tusechwe ena asowa mabiliyoni mboma osamangidwa AI ndiye soka likagwa kumapezeka kuti wakafika kumalo kuja mosayembekezera. Komanso anthu amene akuseka kwambiri ndi anthu kuti timafuna ndikuyankhuleni makamaka ino anthu amene simunamangidwepo, anthu amene mukukulira pa mthunzi ngati mukukulira pa mthunzi anthu amene mwakulira pa mthunzi mukula mozizira kwambiri mundiyankhulitsa pambayi ndi amene mukulubwalubwa panja pomayankhula zinthu zofoira mukuyankhula zinthu zopoira kwambiri kumunyoza kapena VJ Ken. Ine VJ Ken sinakumanipo naye sindikumuziwa, ndimangomuona mu social media komanso ndimangoona ma videos amene ntchito imene amakhala kugwira VJ Ken pamene kumuziwa koma sinakumanipo naye komanso sinachezepo ndiye sikuti ndikumbakira yayi komano ndikuyankhula ndithu kunazo kuti anthu amene simunamangidwepo ndamene mukulubwalubwa panja pomankhula azopoya koma anthu amene tikumva tikuziwa ululu wa sel kapena ululu wa prison amene tinamangidwa apo tikutha kumvesesa komanso kumufunira zabwino VJ Ken kuti chilungamo chiyende ngati madzi. Tibwere nkhani ina tilana kuti nkhani ina yachiwiri ikhala ya kubwezedwa kwa apule. Apapo kamundilole niseke chifukwa zikuoneka zinthu zosekesa kwambiri komanso kusavomereza kuluza kwa chipani cha NCP chikangawa ng'ona pate. Anthu achikangawa ng'ona pate ndi anthu omvesa chisono komanso anthu aphuma kwambiri pamene mkulu amene anasankhidwa kunazo kuti pite kumene kuti akakhazikitse bata anagundika ndithu kuyitanisa likukumbwera anthu kuliziwisa dziko lonse lapansi ine kuzichemerera tazikugwira ni mtimawo tazikugwira ni mtimawo ndithu muvomereze kunena zokuti chinthuchi chidakukanikani chifukwa tikumbukira Mai Joyce Banda nawonso mboyo anasankhidwa kuti akayimirire zinthu zina anatuka masmart anapita kumene kuchoka panga zinthu zawo ndikubwereraso masmart anthu tinadziwa atabwerako kale apita ntchito zosiyana-siyana Mai Joyce Banda zimene samabwera mapodium kapena samabwera kulitanitsa kupanga ma press conference kuwaitana atolangani kumafotokozera dziko lonse sizinachitikepo zimene ndi akulu akuoneka kuti sanavomerezebe kuti chinthuchi chidawaterera pamene anali busy kuyitanisa anthuwe ine president andilola ine pama iko 50 ujeni ine ndekha kwangati kuti ni munthu nde chifukwa chachikulu chimene dziko la Tanzania lamukanira kumene ko tidafufuza tamva zoti kuli kagulu kena kamene ndikuona za ufulu kamene kana menyesa chibwano panjanji kunena zokuti president wopuma wa dziko la Malawi sakuyeneka kupita kumene kuti akakhazikitse mtendere chifukwa chokuti dziko lake lidamulaka mulamuliro wake mudali zikwanje mulamuliro wake munali katangale mulamuliro wake munali kulephera kwa zinthu zosiyana-siyana zimene iwo aona kuti alibe kuthekera kapena alibe upangiri onena zoti akuza ukayima pakati ndikubweretsa mtendere kuthandikiza kubweretsa mtendere mu dziko la Tanzania. Zimene tafufuza tapeza ndi zimenezo mukafufuza mumva ndi chimozimozi ndi kuti amukana chifukwa aona zoti alibe kuthekera ndipo amubweza phazi lake ataponda kale munengemo amubweza kuti akubwerera nikonko ndi losayenera kubwera kuno. Omano tayamikire president athu a dziko lino la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika kuti adamulola nkuluwi kuti apite akagwire ntchito. Komano anangomulolera umodzi omwewo kuti tiwo komano ndi zinthu zosekesa kwambiri maso zochitisa manyazi kuona bige akubwezedwa ndithu kuti ndosayenera kuti akayimirire kumeneko chifukwa chokuti ni munthu olephera
ndi munthu wolephera. Ndikudziwa zoti ambiri amene ndifa NCP zitinyasa zimenezi ndikuyankhula zikunyasa, komano pepani chilungamo chimenecho ndithu wabwenzedwa chifukwa chokuti sakuyenera, ndolephera mwachidule, tinene choncho. Imenenso tisiye tibwere ku apo nene kaso nimalizire kutseka panalipo ndisangalasa kwambiri kapika pena pozima nditsangalasa okay. Tibwere ku nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene m'bale wathu Dr. Victoria amene amakhala kuchigumula aphedwa ku nyumba kwawo, imene ili nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti Amalawi zimene timatha kuzionera ma television kapena zimene timazionera kuti zikuchitika maiko ena anzathu akunja zikuchitika so Malawi mumu. Tikaona pa mpanda umene waboledwa kwa mayi ameneyo waboledwa mpanda, sindifotokoza nkhani imwe chindunji kumabe ndifuna niwikira pomwe chifukwa chokuti ndinakhala chete kwa kanthawi ndithu imene zachitika nkhani zimenezi. Ndifake ndaona kuti no ndibwere pano ndiyike pomwe pa nkhani iliyonse imene yachitika mongo jompa chabe. Mpanda umene unaboledwa ukuoneka kuti ndi waufupi kwambiri, ndikuti anthu akanatha kungojowera mkati, komano anabola mwanyali. Funso ndoti mmene amabola mlonda nthawi imene anali kuti kapena anali akutani sizidziwika. Kuti nkhani manja mwa polisi sikufuna kuti ife tizibwera ndi zabodza pano kapena tizibwera tikumayankhula zinthu zina zoti zikhozanso kutika m'mavuto kapena kuyika anthu ena m'mavuto. Ndiye lathu linali funso kuti nthawi imeneyi mlonda anali ali kuti alowa nyumba, sitikunena zoti ameneka ukamuphapo munthu wamamuna yayi, komano ikuoneka ngati kuti inali target kuti apite nyumba akaphe mayi amene ifa tikaona zimene zabedwa kumeneko zikuonesanso kuti ndi zinthu zozizira kuposa moyo wa munthu, kufa moyo is very expensive. Ndidziwa zimenezo ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti zinthu zaenda choncho. Ndipo peza nkhani ili manja mwa polisi, tingopempha polisi komanso tiyamikire anduna yoona zachitetezo mdziko muno amkhito amene alamula kunena zokuti pakutapa sabata imodzi ripoti ndithu ikhale itatuluka ndipo chilungamo pa nkhani imeneyi chikhale chitapezeka. Tiyamikire ndithu kumeneko kuti apereka pressure ndipo tikupira kuti ntchito ikugwiridwa zinthu zichita bwino. Mzimu wa mayi ameneyo use mumtendere, komanso tingopereka chipepeso tikupepesa ndithu kwa ofedwa kuti Mulungu yekha uziwa kutonthoza akutonthozeni. Anali munthu ofunikira kwambiri, muziwa kale doctor, munthu amene amagwira ntchito yabwino yothandiza kumenyera miyoyo ya anthu ena mzipatalawo. Anali munthu ofunikira ndipo dziko lataya munthu ofunikira kwambiri. Ndiye mzimu wa mayiyo akuse mumtendere, komanso tingopepesa mabanja ofedwa kuti ndi Mulungu yekha amene angakwanitse kutonthozana. Tibwere ku nkhani ya anthu amene agwidwa ku South Africa, Johannesburg. Ku Johannesburg kuli kamuzi kena kumeneko anthu akatchula zina lake mu comment section. Ngati mwafikako video kumapeto kwa video yanga ndifuna muyankhule ndithu kuti ni muzi wanji. Muzi umenewu wadzadza ndi anthu obwera kwambiri, especially ife anthu aku Malawi anzathu anthu wachiyawo achoka kokopya muzi umenewu, mokuti mukafukufuku wathu tamva zoti ipo kumapezeka ndithu kuti nyumba imodzi matha kukhala anthu 50 nyumba imodzi, zimene zili zosayenera. Komanso zikuonesa ndithu kuti udera limeneli okubawo ndithu amini Home Affairs amakhala kufika ku pafupi ukatenga anthu pafupi. Tikanena za nkhani ya kugwidwa ndi Home Affairs ku South Africa kuja ndi za obvious, zinthu zokuti ndi mmene zimakhalira za chikhalidwe basi. Mmene zimakhalira kuti malo ena aliwonse sikumakhala kuti uli safe kumbali ya Home Affairs. Pena paliponse ngati ukudziwa zoti ulibe zimakalata zokuyenereza umatha kutengedwa ndi ya Home Affairs. Ndi mmene zimakhalira mu dziko lija la South Africa. Komano timafuna titsutse kagulu ka anthu ena titakafufuza tamva zoti ndi ka MCP kamene kakuyipisa mbiri ya nzathu amene ali South Africa kumanena zokuti
anthu amene atengedwa ku South Africa ndi a DPP ndi dera limenelo ndi limene anthu ankasangala kwambiri pamene Peter Mutale kata wina amapita akuzungulira akusokosera mtawu ndi apolisi amangoyang'ana ndi pano apita akasesa onse ndi a DPP mwakuti akunyoza kwambiri ndi tingoona zoti ino ya MCP mukuyankhula zimenezo kalekale ndi mamedia atantozizira mukuyankhula zimenezi tikuzoza kuti mtima wanu ukupwetekani simunavomereza kuti mudachoka mboma ndiye mukhoza kumalubwalubwa amene mungalubwire komano chilungamo ndichoonezo kuti anthu akugwira kumeneko sikuti ndi a DPP anthu amene akugwira kumeneko ndi anthu amene alibe zowayenereza kukhala mdziko mmene nanenera kale unazo kuti kuli anthu amatha kukhala anthu 50 nyumba imodzi rumu iti opeza mukhala anthu ambiri and anthu China yakadzikolo zikuoneka kuti zimasangalasa kwambiri chifukwa chokuti akumalolera zimenezo mwachitsanzo apa aujenawo home affairs apita akagwiragwira anthu aja iwo aja samapezera anthu ena nkuzakhalabe kuti pamazo kuti nyumba ngati angasiyire munthu mmodzi ndikuti azikhala kulandira mwina 1500 ndi nyumba ngati ya 1500 akuona zoti akaikamo anthu ambirimbiri pakuti pa mwezi paja awapezeka kuti akutolera mwina 7000 nyumba iji ndi nawonso amaona mbali zina zikuwathandiza ndi amafuna muzikhala anthu ambiri nchonera kuti azipeza ndalama zochuluka ndi zina amazilakwisa ndi China yakadziko komano kwazaza anthu obwera tikumva kuti simu location komano malo asamsakati location amalawi achuluka ambiri sakugwira zintchito ndi akupanga ti business malo pena paliponse akupanga ti business tati ngono kugulisa masache kugulisa mablash chani zitumbua kanyenya mpaka kuocha kanyenya kumeneko amalawi ndeni mafuna tinezo kuti tingotsutsa zimenezo kuti iya si a DPP amene akugwidwa kumeneko iyayi komanso kwachuluka mibanje panopona ngati aliyense angoti kubola ku South Africa timafuna tipempheko amalawi anzathu amene muli mdziko la South Africa ngati sizikuyenda kumeneko bwererani kuno kumuzi chifukwa panopo kubwera tingongole losiyanasiyana timene president athu ayamba kukhazikitsa tikuti pompanopa achinyamata tikhala tikulandira tingongole timenelo kuti tizitha kutukulira miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku kapena tizitha kupanga ti business tating'ono ndikumazitukula tokha kwina kubweza ngongole zimenezo ndiye atiyeni ngati sizikutheka kumeneko tibwereko chifukwa apa tivomereze kuti ndizoona makamaka mu Johannesburg achinyamata ambiri amene tili mzinda wa Johannesburg anthu amene muli ku Johannesburg mukhoza kundivomera ambiri amene akumaberedwa mu Joburg akumakhala kuti akuberedwa ndi amalawi anzawo peza malawi anzako akusinthira language akukuchecherera ngati kuti iye ndi wapompo ngati ningoni peza kwa kubera nditu akuna mizazina chake wakubera ndikumaona ngati kuti ningoni osazozoti ni malawi anzawo ndi makhalidwe onyasa kwambiri amene amalawi ambiri amene ali mu dziko la Joburg sakugwira zintchito akuchita ndetu kupempha tonse amene tili mu dziko la South Africa kuti tikusowa zochita kumeneko bwererani kumuzi ni nthawi yobwerera kumuzi kusiyana kuti tizipanga makhalidwe oyipa azimayi kuchita uhule kumeneko azibambo kuba chifukwa chokuti ntchito zawo tisatero ndithu amalawi tisayipise chikhalidwe cha dziko lathu la Malawi. Dziko lathu la Malawi timadziwika kuti ndife anthu amtendere, timadziwika kuti ndife anthu opa Mulungu, ndife anthu abwino, pena paliponse timatchuka ndi zimenezi. Ndiye tisayipise chikhalidwe cha dziko lathu, ngati sizikuyenda tibwerere kumuzi. Makolo alimbikitseni ana athu, ngati kuti sizikuyenda alimbikitseni abwerere kumuzi kuti apeze zochita zina. Ndi anthu amene agwira kumeneko si a DPP ayi komanda Malawi amene analibe zowayenereza komanso zimachitika kwina kulikonse, si Joburg yokha, zokungulira dziko lonse. Even Malawi konko zikuchitika zimene zitamva posachedwa apa anthu enanso agwidwa Malawi muno akutanzika za ku Tanzania, komano chabe kuti chifukwa cha zipolowe zimene zinali ku Tanzania mwina after kuti zikazizira anthu abwererenso ku dziko lawo, koma anthu ena ndithu agwidwapo ochokera mayiko osiyana-siyana kuti alibe zowayenereza kukhala mu dziko lino la Malawi. Ndiyo kwina kulikonse zimenezo zimachitika. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe,
like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.